lawang kay man itinin bigat yung ma'am. So, hindi inak nang rugi ma'am iti kasasad ko nababalaeng ma'am nang rugi at iti agtaltalon. Siyempre tinaganak kada kami ma'am kay agtaltalon. Ngem kaputa inem kami nga kapsat ma'am ngem siyak lang iti nakadeditatang ko kenlanan ko siyak lang iti surot iti tubot da iti may panggap iti pagtatalonan ma'am. Okay, sir. Apay mat, sir, nga sang nagutigot ka, nga mangsurot, dati padagda, iti dati nga panagtalon, sir. Ngamin hindi ma'am makitak dagiti kakapsat ko nga 5 kaslang awan iti gaganda iti may panggap iti pagtatalunan ma'am. So siyak iti kunain kas kumay iti may pang iti panagtalon ma'am. So harod aging dita diyan pa lang mo. Mano kanya agkakabsat, sir, 5? Inem ma'am. Ay, inem. So may kamano ka, sir? 5 ay inem ma'am. Then may kamano ka, sir? Siyak ti may katlo. Ay, may katlo. So, kanya-kanya damutan nga profesyon ken sinurot tatan nga arapaap, sir. When ma'am, di mo pinyon da idi kwan ma'am, isulat tama ken sinurot dangin idi siyak ta kaputawan iti mangsurot ka digid yan naganak kada kami totalon siyak iti ng sakripisyo ng surot ma'am. Ang gana itata so lang. Yung imbagada kanyang idi ko, sir, iti naganak mo nga Jomer sa kanto iti agtawid kaya digitoy iti tagtalunon mi digitoy kastoy kas day mat idi ko, sir. Haan ma'am siyaklatan iti nagporsigi ta makita iding kaslang siya kun iti suruten dagiti ubrada iti ket so nagporsigi aton ma'am. Okay, sir. So malagsi DJ basic na talaga panagtalon. Na ikom ti bagbagin nga ay masapol nga adalot pa iti kastoy. Muwet dagiti daduma pa kas day, sir. Well ma'am, tinagpesan no ma'am ket adu dagiti programa ti Department of Agriculture kas kumadagiti panag-seminar. Ken kadal dagiti application kadagiti na dumaduma nga mulmulag lalo iti rice, corn, garlic. Kasi ma'am, ano dagiti nasursuro kadakwa ti Department of Agriculture ma'am. Kasano ka nga na iko iti Department of Agriculture, kasano ka na iyasidad kadagitoy, sir? At the time iti ma'am nga nag-conduct dati Farmers Field School ma'am di jeti nang rugyak dagitin nga panangrugit ma'am agsasarunon ma'am nang rugiak iti vegetable, rice, corn, kung naduma-duma ma'am garlic. Manutaw mo so, sir? Ay mga 22 ma'am. Talaga nga young farmer ka mo tidi, sir. When ma'am, ngamin idi tawa na kundi 22 ma'am, asawaan at idin. Yung idi awampay asawak ma'am nang rugi at kadagidi kangkandaken ti Department of Agriculture dito ilitayo sa Nicolas idin ma'am. Aging gan ita isukay lang. Gana nga imad adumatan di kitay kuamon amumon sir panggup iti panagtalon. When ma'am, kung ado dagiti padak ka farmers ma'am nga adda dagiti umay nga agdamdamag kadagiti jay ma'am may panggap iti agrikultura. So dagiti amok ma'am iadal ko mo uno ibagak kadakwa dagiti umno nga aramiden da ma'am. Kasano mat iti kadakkel iti naitulong nakka iti panagtalon, Sir Jomer? Ay dakkel ma'am ta tiga po na ma'am ket dedi panagtalon ma'am ket isut na isang nangalaap ni bakit ko ti
panagbasa dagiti duang anak mi ma'am. Ada ma'am na po Diyos na pagbasa mi iti elementary, high school ken kolehiyo ma'am. Kolehiyo. Nakapag-graduar da nga duwa itatan, sir. When ma'am, tay balasang ay tay barok ma'am naggraduar iti metal engineering ditoy ingkat idi, tapos jay balasang ko ma'am nakaraduar iti civil engineering ditoy MMSU Batak. Itatan jay barok ma'am addan iti sa baling lugar adad toy Korea ma'am. Ken jay balasang ko at ti trabaho na ditoy may besi ma'am ta isot nakalaan na dagiti project da ma'am. Seniorin ma'am. Iti adu nga dalanam iti biag, sir, nga nga nakapabasa, nga nga tatakat naman yun, digiti nagregatan nyo. Sir, ang digitay kang runaan nga nagbaling nga karit kada kayo, sir, digiti challenges during DJ nga al-aldaw. Dagiti challenge ni para kada kami ken ni Mrs. kung ma'am ket no anya man dagiti napasaraming iti idion unana ingkar karigatam milang inya nga ma'am agingga nga nagunod mi dijay kalkalikaguman mi kas kuma iti kastoy adda mangkayat tayo kasi aramiden when nugan wat nga intayo kasi ma'am ininot nila ma'am ayat nila nga pamilya inak binangay mi Mrs. ko hamit nga tayo isu nga detay na nga normal lang ma'am ti iangat na. Diyan lang ma'am. Kasi ang balin nga kontento kasi sir. When ma'am. Okay, sir. Sir, iti datoy nga talon nyo, adama di kita gundaway, idi kwa nga, kaslat ka di kita itata, krisis. Adda ka dimot lang di iti kasto, idi kwa nga panahon, ang runakit, agpapabasa kayo, and then addan ti krisis, ang basit iti mapastra, kung na baba iti presyo, adda di kita kasi, idi kwa, sir. Adda ma'am, adu dagiting napasaram may panggap lang iting kami pa nagpabasa ma'am. Kas kung may digiti naduma-duma nga in kami pa nagmula iti naten, mais, bawang, at dete talagang mga ngumina, pumaba, kasi di presyo ngenti talaga nga in kami na ranasan itatama ma'am ket deti kinangaton iti kasko dagiti fuel, dagiti abono, talagang dagiti problema mi nga madamap tamam ket no met agprodukto kami dagiti kami mula. Ket nalakamit ma'am ket kasano nga rod nga gunod mi met kalkaliga ko ma'am mi nga kayat mi nga presyo. Kasi met ma'am so nanginamit lang ta iting magatat katangan mi ma'am nang runang kageti abono. Yes, sir. Nga kas jay mo't idisera, damot ti ka jay nga kapadasan yu idada kay jay katingaan iti pa nagpabasa yu, sir? When ma'am, kasi jay talaga ma'am. Okay, kasano mo't idisera, iti alternatibo nga aramidan yun, no? Kasano yung sulsulbaran na gijay? Umuna ma'am ket ti panang solbar nino adda kas jay nga kami encounter iti may panggut iti panagbiag panagmulmulo ma'am haami nga dete talaga nga isardeng no diket man naman dete dumteng panubo kas jay lang ma'am haami nga pulos nga ibatan siyempre adan mo't ni Apo Diyos nga mangtatarabay kada tayo kada kami so nga diyan lang ma'am, tinararamit mihang kami nga dete nagpita nangipet nga namimpinsan ligid jay aramid miti pagtatalunan ma'am. Okay, sir. Sir, ana iti maibalakad yo, ano, mai-advise yo, karigitay
padamat na manalon karigitay nang runa karigitay tata marigugatan gapo iti dating mapaspasan na krisis gapo iti panagnato iti presyo iti produkto petrolyo dong nasabay-sabay panagpabasa kadadadami nakasapulan iti panagyag ket may saka nga inspirasyon na sir karigiti amin nga manalon ket anaman iti na i-advise mo kadakwat. Kadagiti may padak nga manalon ma'am sa tilaring may bagak ma'am kadakwada haanda nga dete maupupay haanda nga maumpuma tatiga po na ngamin ma'am no intayo ipatan digiti kanawidan tayo nga gubray yaglalo iti pagtatalunan haan tayong mapupay damit ni Apo Diyos nga mang tarabay mang kita kada tayo. So, kada tayo nga pada kamanalon, tayo kunakon, hantay nga gibet iti anyaman nga intayo aramiden iti pagtatalunan. Di pa nagbalay kiti biyag, ket saan nga nakadepende? No ana ti profesyon mo. Nakadepende ra ito'y kung ka, no kasano, iti diskartem, iti biyag. Sapay ko mga kabombo tadamanen tinabati nga adal, iti istorya ni Mr. Jomer Salvador, iti iliti San Nicolas. Iti raytoy adabombo success story, iti Good Morning Philippines. Awan nga ruden mga kabombo tinabatbati pa yung oras tayo, iti rati nga segment, dahito nga rin ti pagayam yo Bombo Janice Madamba and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Good morning, Philippines!